Let's go. Na. Hoy. Par may dayo, 16 years old. Ano to? Future gold medalist. Par may dayo, par 16 years old. Pangalan Santino. Ayun oh. 16 years old, pare. Useless ka talaga sa vlog, pre. Hayop ka. Wala mo na reaction ng... Santino standing 11-2. Latest fight. Next fight. Game, game. Go, go, go. Ha? Sundan mo. Tanggal. Sige, sige. Dapat na naman oras. Bakit pa? Tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy, tuloy. Walang hinto-hinto. Nice one. Balik, balik. Oh, yun. Dito pa rin ulit yung straight pa rin. Nabalik pa kakabigay. Nice one. Nice one. Nice, nice. That's 30 seconds. 30 seconds. Bakbak, bakbak, bakbak. Kailangan mo yung puso. Sige. Hulog-hulog mo lang, tapos saka ka bumanat, pag nakakatigil ka. Four ata. Nice one. 10 seconds. Go, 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 go. Five. Game. Go, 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 go. Matras, loko. Round 3 na yan. Banat, banat, banat. Ano? Nice one. Kaya mo. Dapat pagkakaroon. Nice one. Nice. Well, mga setup. Nice, nice, nice. Ay, puta. Bulag. Open na open, oh. Halatang halata kasi yun ang suntok. Kanan kaliwa, kanan kaliwa.
Putik na yan. Go, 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 go! Set up mo rin. Sa'yo dun. Gamitin mo yung ano mo ito, no? Maganda yung tukod eh. 1 and 30. Ito ka sa akin. Try mo. May volunteer Volunteer kasi. niya. Kung madaliin. Oo, ramdam pa katakot matamaan eh. Gitna. Masuntok na ako sa gilid, wala lang sa gitna eh. Eh, pero feeling ko masakit na isuntong ni Santino. Ito talaga yan. Ang inang yan, parang ayoko na sa loob niyan. Sige, taki. Bawi, balik agad. Ten seconds. Ting 16 years old, may dayo, bata. Yung bugbog yung matanda. Yung gold medal, pagbalik mo dito, meron ka. Kukunin ko yun. Sa Batang Pinoy, let's go. Kukunin Nice experience sa akin. Balik ako, tapos race para ulit ako sa'yo. yeah. Hindi, ano lang ulit, XP. Solid XP. Let's go. Let's go, yeah. Oh. Sabayit! Oh. Yan, yan. Go, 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 go. Magsulob. Thank you, man. Yeah. Thank you, Tol. Thank you, Tol. Magsulob. Yeah. Thank you, G. Ay, magkasabay pala tayo.